Mnganam. Ndiyakuvusa ungathi unengxaki apha efowunini. Eyi, kunzima. Kaloku njengoba kusweleke udade wethu, kuzotshiswa amaqhosha ngoku. Ndikuvile usitsho. Kufuneke ndigodukile. Ah. Eyona nto ke endenza ndibe ngathi ndixhalabile apha efowunini njengondiva nje, nguye yena lo mntanakhe kuthiwa nguNaledi. Lo mntana osisidalwa. Ke. Oh. Ngoku eyona nto indidlayo kukuba ngaba ndithi xa ndijonga phaa kwelaa khaya, andiqondi kwamntu ongashiyeka noNaledi. And kuzojongwa wena. Injalo kaloku. Kuzawujongwa wena. Ibe kaloku sisi nguyena mntu ebesehlele khona kushiyeke yena phana ekhaya. Ngoku hayi andikazi. Uzawuthini Uba ke wena? kuzothiwani? Ucinga uthini ke wena? Ndingabuye ndithini kaloku? Bonakala ingathi ndibophelelekile. Oh. Ngoba kaloku akekho omnye umntu. Nokuthi kaloku abahlali bandijongile. Awuna choice. Ndiqinisekile ngoku into yoba kuthiwa Funeka usithathe hayi kaloku ukhona umakazi wabo. Ndiyanyanzeleka ke ngoba ndimthathe. Uzawusithatha ke wena isidalwa. Oh, hayi. Hayi, ingxaki ozoyithini nale? Ave ndingasifuni isidalwa, ave ndingasifuni, andisifuni nokusibona, ingakumbi ke esi sakhe. Ndive ndizotheke ziseza zigoqekile, ziyandithanda ke, uyofika naso sindoyamile. Hayi, hayi. Hayi, usengxakini Hayi, mfazi. hayi. And kaloku eyona nto endaba ingxaki apha esidalweni, njengoba uzawusithatha nje funeka wazi ubana uzoba nee-expenses ezimore, ngoba kaloku unjeyana lo mntu izawutshintsha ngoku le ndlela benihleli ngayo. Funeka ngoku uyifaka apha engqondweni loo nto leyo ubana uzoba nemali eninzi ozoyisebenzisa, ngoba kaloku sisidalwa lo mntu, ukhona into angakwazi ukuzenza. Yho, Hayi, hayi. usengxakini. Hayi ke lapho mnganam, akho kwanto ndizoyenza. Kukuhlala, kungithatha nje ndihlale nje, ahlale nje, akho nto ndizomnika yona. Kaloku mna ndizamela abantwana bam nabantwana bam. Andisakusizeli. Mna usisi zange wandenzela kwanto. Ndiyamthatha nje kuba ndisenzela abantu belali. Andisakusizeli. Ngapha koko, hayi, endingafuni nokuyingena mna le nto. Yho, Endingafuni. kazakoba nini? Yho, molweni bantwana bam. Molweni. Vuyisa, niyaphila apha emalanga? Ah, hayi siyaphila, lo mntu ukhathele. Umntu ukhathele, litshisile eli langa. Litshilo mama. Eyiphi ke mama? Oh, nguNaledi lona. UNaledi kaloku ndiye ndabona into yoba ngeke. Njengoba bekutshiswa iimpahla zikasisi namhlanje, kwacaba akho mntu uzoya ngakuye, ndabona mandimthathe. Ma, siyazi ukuthi uNaledi. Into ezama ukuyiqonda ukuthi ufuna nda. Oh, uzohlala apha ekhaya. Uzohlala apha ekhaya uNaledi nathi. Uzohlala apha ekhaya. Thatha sibheki yakhe Vuyisa. Hamba sisi. Angeke sakwazi ukuhlala la ekhaya lo muntu. Uzoba ngumthwalo ka. Anindimamele, ndikhathele bantwana bam. Mna ndiyicingisisile le nto phambi uba ndibe ndiyenza. Uyazi uba ngoku ndiyayicinga into yoba uzoba luncedo olunjani uNaledi ekhaya. Kanjani nje? UNaledi uyarhola. Ndiva ngoku, bendicinga lonke eli xesha urhola le mali yabantwana abancinci. Ndithe xa ndiva phaa ngeli xesha kuthethwayo, kwathi urhola le mali eninzi. Aniyiboni bantwana bam uba le mali yiyona sophila ngayo ekhaya? Hayi, mina mama anginandaba nemali yakhe yolo, ma akakwazi ukuhlala. Bazothini na abantu? Cabanga nje, sisi wami sesiyaphuma, nkosi yami, sesiyahamba, siyakhonja khonja. Uhle? Ah. Ndimameleni bantwana bam. UNaledi andikaze ndamthanda mna ngelanga elilodwa. Andifuni kwasidalwe ekhaya. Nibona nje abantu abamalonwabanga nam. Kodwa ndizothini? Ngoba kaloku nani niyasibona isimo esilapha ekhaya. Kuzoba ngcono ngokukhona uNaledi apha ekhaya. Sizodla yena ngoba kukumdinga yena, ndimdinga omdinga. Yiyona mali le ndiyidingayo. Endinganokwazi futhi uvele ndithathe ikhadi lodwa ndishiye yena. Bekumele ize ndimthathe nalo. Hayi, Hayi, bantu kodwa nawe, mama, thobani umoya, izinto masinyamezeleni. ozenzayo. Angitsho, uyazi ndikuxelela, andidikwanga, andidikwanga. Ndidikwa ngumso sisidalwa sifike nomama apha ekhaya. Andiyazi noba singamgxotha kanjani. Yho, uzohlala phaa kokwenu ke ngoku? Uhlala ekhaya, usathi uzohlala phaa kokwenu, uhlala ekhaya sisi, and uzinzile, akho kwalapha yakhona. Umama wava wasixelela ndifika, wathi akayindawo uzohlala la. Andidikwanga. Yho, tshomi, uzonza njani ke ngoku uba makahambe? Ndaselapha. Kwazi uhlala nesidalwa. Ikhona into akwazi uyenza ke ngoku? Nantsi kaloku into akwazi uyenza. Yho, Ayikho hayi, nje uyabona xa ingabadlelele injalo, ekuqaleni. ufuna uba niyenzeni, nimhlukumeze, ahlambise, akline tshomi. Uyima, uzoklina kanjani? Ngoba Tshomi, kaloku funeka lona nimhlukumeze. engalweni. Uzohamba, Yho. funeka nimhlukumeze ade ahambe. Yho, Soze ade hayi, ahlale phaa. andiyazi. Funeka nimhlukumeze. Sengizokwenzela nokudla ne? Sazibona ke sesidalwa sihleli phantsi saziphakamisa ukwenzela ukuthi Ngiyeke wena, ngiyeke. Uyandidika mna shemama, ndingazavuka abantu abathina lusoloko nje uyathutha. Bekamsapho umama lo. Oh. Akazi ukuthi abantu abanje bahlala orphanage abashonela abazali. Nekusanasayazi. Uzozibona bathi yabona lo uzohamba ke la endlini. Uzohamba. Uzohamba. Chazela sana. Hayi wena phela ngiyakwazi ukuthi uneyamanga ngize nenye. Hawu. Xelela ke sana kule game. Chazela. Hayi angiyeke. Ayikho nje lento yakho. Nami ngicela ukudla. Angizwanga. Nami ngilambile. Manje mawulambile ungenaphi mina? Kukuphi la kindla? Hayi la mina ntombazana akusekindla. Kokwena kule. Mangabe ulambile ke sisi uzohamba uyovusa abazali bakho emathuneni utshele ngathi ulambile. Unyanyisa. Ayinalo ibhadi lethu. Sisi. Udulula umqala wakhe. Angiyeke. Kangaka na ngokutheni ngokunatya nodwa kukho kwakho kutya utheni ngamenzelanga? Hayi bo bhuti. Kukuphi la? Akusikibo la. And futhi uyabona umuntu kuphelele nezandla neenyawo. Mangabe ufila ngathi ulambile akashona khona ekhishini. Kaloku nanxa nisenza ukutya fama naye niyamenzela Ngoba mos. kutheni kanti? Walapha mos, kutheni ngumntana kuwenu mos lona. Naye umntana sekhaya nje ke. Hayi phofu nami angimazi. Gqibele umamezela Mina abantwana abaright nje. Onje. No. And lapha mina ngathi useyingane zalapha sibathathu. Owesi-4 yena. Cha ngimazi. But mangabe uyamzwela mani ufila ngazuthi why ungayona kumenzela ihlukane nathi phasi mani? Uphuke naye futhi. Hambe naye vele. Ngizokwenzela ukutya andibaza uba kutheni xa Yazi mina nje nalokudla nje hi sengifila ngazuthi ngisuthi. Appetite. Hey, right, my sister. Ndiyaphila kanjani wena? Lana anguphumlani na. Uphumlani uzomthini? Hawu soda idiski naye man. Uphumlani usaphumile nje. Phumlani wavoya phi na? Ngimchitha. Xokelana. Hey, kanjani? Hey, xola. Nam right kwizini. Asibangene man ediskini man. Hey, asibangene boys. Thanda. Mntasekhaya. Awubheke nayo. Ke ndifumana xa ninobabini apha futhi nina kanikeni uphatha unaliti kakubi yintoni kaningxakeni? Njengoba usisifutefute uzapha uze uzosixelela nonsense. Icinga ilungile le nto le nina niyenza kunaleti uba nina nimkhethe xa nisenza ezinye izinto. Ndicinga uzofila kanjani yena? Ngubani ukhathalela ii-feelings zakhe? Ngubani unexesha loba ufila kanjani xa kutheni? Unaleti ngwalapha. Yho! Sonke fama siphathana ngokulinganayo. Owalapha. Walapha unaleti. Akubona ke kubo la. Kukithi. Kusekhaya. Kusekhaya. Akubona nje ukubona leti. Enoba ke yena mhlawumbi ke uzothi ke yena xa nginguyena walapha. Ulaledi yabona le ndlela esimtreat-a ngayo. Uyayideserve. Exactly. Uyayideserve sizuyeka until aphuma phela. And mina ngizomake sure ukuthi ngimtreat-a bad aze aphume la kulo muzi. Uzosiphumela. Uzosiphumela yena. Uzophuma yephi? Kokwabo apho uzophuma yephi? Abantu abanjengaye abadeserve ukuhlala ekhaya. Mina bayele ama-orphanage la bahlala khona endaweni e-right for yena not la khaya. Soke siyibone ke leyo kodwa kazuyena naleti kokwabo apha. Sithemba ndivakele kunobabini. Inoba kuzogcina isidalwa kwelo. Khawuhambe wethu uyasiphazamisa. Hayi. Coba everyday izodlala unaledi naledi naledi. Mina ngi-understand ukuthi yini inkinga yakhe. Uhlezi sese yabona loya naledi uzomthola kakuhle. Iwasufuna usixhasa. Ufuna ukusixabanisa nomfowethu manje. Naledi. Oko naledi afana. Awuphumlana right? Right njani? Like bo angisakwazi. Uzifihle phi na wena? Bani lo? Njalo. Hayi wethu unalady lo. Asikhulume phela mfethu awukude lo ngagcina usifihlele. Ngiyaphila njani? Hayi bo Sekutheni phumlana lo? ngikhuluma nawe mfethu. Ndoda, kwenzekeni? Isidalwa? Ubona umntwana wamhle kanjani? Mhlephi isidalwa? Uma mhle kanjani? Hayi uyabheda mani, kambe lo grand mani. Mama, mama. Hayi. Kuna le way. Amalava sobe nesithende. Ah, umsangano lona, mina isidalwa uzizani isidalwa bede. Ndizawuthini ke ngoku xa somthathile? Ndingabuya ndithini kaka? Hayi bo, kuhle mntanam. Utheni wangathi ukwatile nje? Kuhle, kuhle. Kuhle, kuhle. Kuhle, yintoni mntanam? Yintoni? Kwenzeke ntoni? Akuyena nama uNaledi. Wenze ntoni? Sisi uma ngabe sibuye eshophu laphaya siyahamba sidibana nabo Phumlani. Uyafika ukhuluma noPhumlani Oh. because namadoda uNaledi. Oh, Phumlani lo? UPhumlani wakho ma. Yo, nantsi ke le nto ndandingayifuni, nantsi le nto ndandingayifuni, ngoba lo mntwana ngokuyingxaki yena kuqala ufuna ukunakekela into ozokwenzela, ufuna ukuzisela mna umntwana. Nantsi ke le nto, ntona yabantu apha elalini ngeke bayibone loo nto, ngoba kaloku mna ndizovela ndingathi ndingumntwana ombi xa ndingamthandi umntwana kadadewethu. Ayizofuna wenza into. Kuthiwa abantwana abakhubazekileyo kwindlela abawathanda ngayo amadoda. Nantsi ke ngoku le nto ivela. Hayi, andizumelana nawe. Mama, wamele ahambe lo muntu la. Hayi, Asimdingi lo muntu la ekhaya, andizumelana uzomele nawe. ahambe. Nam kuzovele ndenze indlela, ngoba kaloku ngeke ndikwazi ukuhlala nomntwana mna. Ndinabam abantwana. Ngoku ufika isidalwa endisithole esingenabani, ndizosinakekela. Nasi ngosona sifuna undizisela omnye umthwalo. Hayi ngeke, andikasazi noba ndizosithini sona. Hayi ngeke. Ixaxa uthi umuntu uze la madoda. What if emithi uzobe sewenza Hayi, njani ngeke wena ma? ndikwazi, ngeke Kumele ndikwazi. ahambe lo muntu. Ngeke ndikwazi mnganam. Yiyo le nto bendihlala ndithetha ngayo. Ntona ke nam ndicinezelekile, andiyikho into endingayenza, ngoba kaloku ngumntwana kadadewethu lo. Amehlo abantu ajonge mna apha elalini. Hayi ke, Abayazi jonge into kuwe ke endijongene nayo mna. la. Yho, hayi, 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 hayi. Nangu, ubona wena, ubona. Hey, usukaphi? Mna ndikukokosile lapha, ndikuxoxile ngoba ndikusidala into yiyo. Kanti wena uphilisa, ufuna ntoni apha esithubeni? Khona le nkonzo ubume nayo ukuthi mayikuthini? Unje. UPhumlani angafuna Oh, wena. oh, waze wandenza. Akho nento kwandishiya nayo umntakamama. Inye qha into andenzele yona apha ebomini kukundishiya nesidalwa sakhe. Mamela. Yinto endizoyithini leyo? Naye ndimxakile, wagqiba wafa washiya. Uzawukwenza enkulu udlula le. Umeleni? Umeleni apha kululile? Akuyophela. Akuyophela phaa ekhitshini. Ke ndeva nje Hamba yokuphela. nomntanam. Ndikufuna kulungile okakudloko. Hlukane nomntana. Kanti awukwazi ukupheka. Hlukane nomntana. Ulele abantu abamapha baphekela wena kanti wena uphekile. Sisidalwa esinani lesi? Wo, hayi ngeke. Sazahlupheka emhlabeni. Ngamanyalani? Masihlale phantsi. Masihlale phantsi mnganam. Masihlale phantsi. Wena uzophuma la ekhaya, uthanda ungathandi. Yabo manje kushubile. Kushubile manje sisi. Ngibheke nje. Angibheke nje. Pheke lapho, pheke, sifuna ukudla thina. Yabona shame ukuthi sisi sobantu uPhumlani wami uzohlukana ke naye. Noma ngabe ukukhulumisa kwani kumele uma-avoid. Ungam-avoidanga. Yimi nawe la endlini. I will make sure ukuthi umama uyakukhipha la endlini. Wephumlani wena. Awusabele ndikubiza. Ha? Yintoni endiyivayo? Intoni ngoku mama? Ufuna ntoni kwesasidalwa? Esiphi isidalwa mama? Awusazi, uyasazi isidalwa endithetha ngaso, uyasazi. Ufuna ntoni kulaa mntana ukhubazekileyo? Ufuna ubanjwa? Eh hayi bo mama, usintulisa isidalwa kaloku mna. Ndithi yintoni esi sidalwa? Ndilitshintshe eli gama ndilibize ngenye indlela. Ukhubazekile laa mntu uzawubanjwa. Nokunjani ndiyamthanda. Yeyi, ulazela apha uthando wena. Ulazela apha uthando. Wazi ntoni ngothando? Uzondiphendula ngosibe siphikisana ngamazwi. Ukwazela apha uthando wena. Hlukana nalaa mntana. Uba ndike ndaphinde ndeva kusithiwa ubulala mntana, ndiza kubulala fi. Ndakubulala fi. Hlukana nalaa mntana. Ukhubazekile laa mntana. Wazobu ndakubetha. Alright, ndiyamthanda. Heyi, undiphendulela ntoni? Shut up! Ungaphinda ndikubone phaa wena. Usile. Fuck off. Izawududumela namhlanje. Yho. Thixo, basebenze abafazi besixhosa bezenzile. Hello. Ewe sisi, siyaphila. Akho nto, ninjani nina? Oh ewe, ewe sisi. Kukuko lapho nguye nalo uthetha naye. Ndithetha nabani mna? Unontlalontle? Oh. Benifuna uzosibona. Nini ke nona? Lo siya kuMvulo. Hayi ke kulungile ke sisi, kulungile. Sizonilindela. Ibingekho kodwa ingxaki. Oh hayi ke sisi, hayi ke. Hayi ke kulungile ke. Sizawunilinda. Enkosi ke nona, enkosi. Enkosi. Oh. Kwenzeke. Yobonakala. Yho. Yeyi, wena yima ngokutshayela. Kunini utshayela? Mamela ndikuxelele. Apha namhlanje kuzofika oonontlalontle. Siyevana? Uyabazi oonontlalontle? Ulinge, uzukulinge uthethe yonke into apha. Siyevana? Uzondifuna undiqonde. Awunayo enye indawo ongayo kuyo, uphelele apha. Ulinge, hamba, hamba. Hamba uyohlala phaa phantsi kwabanye abantwana. Hamba uyohlala phaa phantsi kwabanye abantwana ngoku ndisayimele lapha. Hamba. Wohlala phaa esofeni kwabanye abantwana. Tyhini. Mama, ndingu-Miss Madolo. Ndihamba no-Miss Magwayi. Besikhe sathetha efowunini. Ewe sisi. Loo nto ave nibahle. Siyabonga mama. Nibahle nyani tana. Siyabonga mama. Sisuka kwelaa sebe lezentlalontle. Njengoba ubusitsho. Sifowunelwe ma. Ngumntu olapha elalini, mhlawumbi ekuhlaleni. Kulilungelo lakhe ke maxa engafuni ukuveza uba singamvezi thina as social workers. But sizozijongela imeko le ebeyiripota efowunini, usifowunele. Uthi kutheni? Kunomntwana apha ma enihlala naye, ungumntwana uthe efowunini ungumntwana o-disabled. Unaledi lo? Sinaye. Unaledi ma ngokabani? Oh, unaledi kaloku sisi ngumntana wodadewethu. Endizamveli wakhe mna. Othe kule nyanga ephelileyo wabe uyasishiya. Ndamthatha ke unaledi ngenxa yoba ndibonile uba angekhe umntana kadadewethu. Ndimyeke kwesaa simo bendisibona phaa. Ndiye ndabona mandimthathe ke ndizohlala naye lapha. Bendingenze ndikwazi ukuzixolela, bendingekhe. Bendingekhange ndiyithande imeko umntana kadadewethu ebehleli kuyo phaa. Ndaqoma mandimthathe. Kaloku ayikho indawo angayo kuyo, lo mntwana ulilungelo apha kum. Aba bantwana aba sebefana nosisi wakhe, sebefana noodade wabo. Okay ma, it's fine, ndivele kuloo ndawo. Okay. Okay. Uphi utata wakhe? Hayi, andimazi phi utata kaNaledi. Ngoba kaloku usisi wayehlala ngapha eThekwini, wabuya noNaledi lo. Usisi sekemphethe ngesandla, zingazange zayiva ke imbali kadade wakhe uba iphi na. Okay, mama. Ewe sisi. It's fine, ndivile kuloo ndawo. Umntwana ngamnye ma unamalungelo. Ungakhathazeki, ndizobuza imibuzo straight engamalungelo akhe. Ndizoqala ngokubuza, uyarhola ma? Unaledi uyarhola. Okay mama. Thank you for that. Uyafunda mama? Hayi, hayi, akakafundi. Akakafundi uNaledi. Engafundi nje mama, kukuba ngaba kaloku uNaledi uyambona uba ungumntwana ontengentenge. Kuye kuthi ke nakula malanga ndiphinde ndibone uba, oh, umntanam ngekhe. Enye ke into ke nkosi yam isafika, ndisafuna noba ke ngunam makakaya ndimqhele kaloku, ndiye ndimtotose, ndimnike uthando. Hayi, Yini na? Unomnika naxa sele ebuya esikolweni. Miss Magwenya, uyibonile uba ikhona into e-off pha? Ndiyibonile ke tana. Uyazi ke ndinecebo. Ifuna uba sibagqubule ngoxa siphinda sibuye. Singabuyi ngalaa 2 months sithethe ngayo. Noba sifike nje emva kwenyanga or 2 weeks. Uyaphi? Uthi mama ntoni? Iingxaki zakho zeziphi? Uphendula kanjani? Uphela kanjani? Ndandingakhuzanga ke sisidalwa sakho. Kutheni ungeva nje? Awumameli wena mani. Utsho ngoba mde nje. Uyaphi? Uyaphi? Ndujija umlenze ethi uyaphi? Linguphume ngalaa geyithi uba mazamxelela ke mna sisi. Utheni na wena wangathi ungumakhwenkweni? Hleli uthi ufuna ukubhibha emakhwenkweni. Hayi, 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 uziphathe kakuhle. Angazi ngizizwa kanjani namhlanje. Nginalobuhlungu enhliziyweni yami obungachazeki. Nginesibibithwane esingaphakathi kimi esingabekezeleleki. Antoni nja yam? Hayi mana vakhetha vakhetha isidalwa. Evethu. Isidalwa phambi yho. Kame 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 Uyabhora, kame man. kame kwenza. Sisilikiyi man. Yho. Kunini ndikuxela mfethu? Into ihamba kanje? Uba ndiyeke ndenze into endiyifunayo mfethu. Ayabhora man, Kunini, ayabhedela mfethu? ndakho. Isidalwa mfethu abantu bonke. Sothi sisidalwa. Isidalwa mfethu. Sothi sisidalwa. Hayi man, isidalwa mfethu, isidalwa mfethu, mfethu, iyabheda, iyabheda, Hamba iyabheda, bekhaya mfethu. Hamba bekhaya. Iyabheda, Hamba, isidalwa, man. isidalwa, hamba. Ngena. Hayi, kwenzeka ntoni apha? Wenza ntoni apha sisi molo? Uphi umama wakho? Bona, ndinganguwe lowo. Ndikho. Ndilinde emveni kwenyanga ezimbini nje mna. Oh, yile nto uhlambisa umntwana izitya phayana. Oh, Le nto umntwana. uhlukumeza umntwana ngolaa hlobo. Mama, irongo le nto oyenzayo. Uthetha ngoku umntwana? Irongo le nto oyenzayo. And le nto endiyibone phaya ifana twatse nale endandithe kuwe ndiyivile ngabamelwane bam. Hayi ke, hayi ke. Uyabona uba ungaphila nabantu balelali bahlele bengandifuni nokundibona. Nalethi ufuna ntoni phaa ekhitshini? Unento eninzi yokucacisa. Andisafuni kwacacisa into endizokuxelela Yebo, yona mama inye. Unalethi Uyayazi bendingamazi na? ngoba unalo kwelaa khitshi lonke eli xesha mna lethi ndithi usekamereni. Uyavala kudala unalethi uba maye phaa ekhitshini. I-abuse uba iyabambisa mama. I-abuse? Ndingakuthatha ndikuphose emva kwezitshixo. Yho, I-abuse yho, iyabambisa yho, mama. yho, Ndivelele, ndivelele, ndincede mntakabawo. Ndathatha umntana kasisi engenamntu, ndamgcina kakuhle. Enoba kufanele ndithini, ndimele. Ngoba ndiyatsho uba unalethi akathunywanga ndim ekhitshini. Yini bantu abamabawo ningenzani? Yakho at all. Ningenzani? Uba ningayazi indlela endihleli ngayo ngabamelwane kule ndawo. Uba ningayazi. Sihamba naye lo mntana. Yebethu, nanihlale phantsi. Uzopakisha Take your bag. Anihlale phantsi nithethe. Masihlale phantsi kaloku sisi sithethe. Akho nto bamenza isayithetha. Ikhadi. Ndathetha kwe ndagqiba. Ikhadi ndihamba nalo. Kanjani kaloku Naledi? Naledi yima. Yima sithetheni kaloku bafana. Masihlale phantsi sithethe sibonisane. Kukhona ungavisisani kule ndawo. Oh, yini sisi mfana ndiyacela. Ndiyacela le nto ibe nokungavisisani phakathi. Le nto yenzeka ngendlela khani ibeke ibheki phantsi. Mama. Ihlale phantsi sithethe. Unaledi lo bendisithi ndizomsa esikolweni. Mama. Uba ningayazi indlela endihleli ngayo kule lali. Yinto yemihla ngemihla abantu bale lali bahlale kungekho ndlela bangandibizi ngayo. Ndiyacela Please, mntakabawo. Sihlale phantsi sithetheni. Leave my way. Ndicela sithethe. Mama, leave my Ayikho way. into Andifuni engavisiswani. ude ndibe rude kuwe. Ndiyayazi bantu basebarhulumente ndicela kwenzeke iphutha. Sisi, sisi, ungashiyi ikhadi nje. Sisi. Oh, yini sisi mfana ndiyacela khanihlale phantsi sithetheni. Yini? Awume kaloku sithethe. Khawume sithethe. Ibe khona ukungaqondisisi kakuhle kule nto. Unaledi zange wahlala kakubi kwasekhapha. Ndiyacela sisi Naledi thetha. Thetha mntanam kungoba sowuhanjiswe ekhapha usiwaphi? Kungoba xa nimthatha ekhapha nimsaphi? Ndicela ubuyele endlini mama. Ikhadi ke ngoku sisi. Ndicela ubuyele endlini, Ningalishintshe lona kaloku Unaledi xa nizophinde nimbuyise. Ndiyafuna Yini sisi? Yini? Ndiyayazi ifemeli yakho lena. Oh, Uzawuya endaweni erayithi, Mntaka uzofike sisi. uhlale kakuhle phaa, uyeva sisi? Uzoyaphi? Uzophinde ubuye uze kwii-cousins zakho noanti wakho. Ngeli xesha wena uhleli phaya ndizabe ndimlungisa uanti nee-cousins zakho, ubuye sele zirayithi. Singayilungisa sisi le nto ngosilapha ngakhange kude kwatsho. Awukabikho nto yonakeleyo kule nto. Yini mfana ndiyacela. Naledi, Naledi shiyeka mntana uyayazi nje indlela esikuphethe ngayo ekhapha thina. Shiyeka sisi. Ndiyakucela Naledi, shiyeka. Awunondiyeka sisi ngethethe nomntana kasisi ke kule game. Ndibonisane naye. Ubunexesha lonke ma. Sisi, ndicela undimamele. Ndicela undimamele. Yini Naledi mntanam? Shiyeka Naledi. Shiyeka, akho nto zingathethwayo. Kwenzeka ntoni? No, yikhazini yakho? Oh, ndiyakhumbula ndifika ikhona. Ewe. No, sihamba naye. Okay. Oh, okay. Hayi, ungakhathazeki asekhaya. Xa sendiphangele hayi sokwenza isiqiniseko uba siyaphinda siyadibana ne. Okay, awuhambe kakuhle. Okay, thank you. Yenzeke kanjani le nto? Kaloku mna ndibalinde emveni kweenyanga ezimbini. Khange ndiyixele kwaba kungafika abantu le nto. Andiyazi nokwa into abantu banendawo abahlala bengena iindaba zekhaya. Uyabona into eyenzile ma? Into Uyabona into eyenzile? kuwe. Ndenze ntoni ngoku mna? Ukuba wena bowungafuni ukuthi simhlukumeze ngabe yikho le nto manje sosebenzele endleleni. Bazothatha Mama, yonke into esiyifunde kuwe. Ngekulapha unaledi if wena ungakhange Naniye namkela namamkela nina ekhapha oko wafika. Naniye namamkela. Sifunde kuwe mama, sifunde kuwe. Sifunde kuwe. Elo xesha ndisemva nasezitofeleni. Ngeli xesha lo mntwana ahlala Sizothini ke manje ma? Ngoba phela uyazi ukuthi bekuwuye umuntu osondlayo la ekhaya. Kuhle. Ngaphandle kwakhe Ungakulingi undihlanyele mna. Ungakulingi undihlanyele. Ndithetha nani nje nami ndixakwe noba mandithini. Andazi noba ndizawuthini ezitofeleni. Fanele uba sibezahlangana kule veki ezayo. Bendithembele yona le mali kaLindokuhle. Yho! Hayi ke. Mama mina sizothini ke manje ma? Sizothini nje? Senizothini ngantoni? Niyayibona ngonina le nto le nina ninzileyo. Senze ntoni? Ye mama, zange ndikuxelele. Ungakulingi undikhombe kanjalo mna Vuyisa. Okokuqala ungena wena uthetha lapho uthi uyabona senze ntoni. Thina sisengxakini apha. Oonontlalontle nje bafike bathatha uNaledi. Wena ungena sowusibuza uba siyabona senze ntoni. Yintoni esiyenzileyo? Ukuzokwenzeka yonke le nto apha mama kungenxa yenu nonke apha futhi. Hayi bo, ungandihloleli Vuyisa mna. Undimthathe phana mna uNaledi engenamntu. Ndamnika indawo yokuhlala, ndamnika indawo yolala esitye esiswini. Ubehlala kwabantu uNaledi lonke eli xesha. Uzondiqonda uba siyayibona into esiyenzileyo? Uyayiqonda uba mlana le yena azoya ukuba kunjani phaya. Kona mntanam, yakho ingxaki yenzekile. Yo, abanasazi into engizoyenza. Bengi-odile izinto zami sesizofika kanjani ngoba ngithembe yona imali kaNaledi ukuthi sizobhadala ezi zinto zami. Kona iphutha lenzekile. I-fault yakho male, i-fault yakho. Ndiyayibona nam, kona iphutha lenzekile. Hlisani umoya ngoba kaloku nendaba yoba sibe sinyusana sehlisana ayizusinceda ngantweni. Akunamoya Ayizusinceda ngantweni. Ayiqingi ukusinceda entweni. Yho, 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 yho. Hey, asiba yinto ezoyithini lena ngoba kaloku ngoku kwasesitokfeleni ndisemva bendithembe yona le mali kaNaledi. Yenza ke ndibone. Thixo. Kodwa ndizombuyisa. UNaledi yena akazuhlala phaa unamphelo. Ndim ilungelo laNaledi. UNaledi ilungelo lapha kum. Ndizombuyisa. Yena sedamthathe ngamabhongo kangaka. Ucinga sizodla ntoni ekhapha? Kaloku thina sixhomekeke imali kaNaledi. Yho, hayi kaloku ndawuhlekwa elalini. Kowuthiwani? Ndowuthiwani elalini? Ndisemva nangoku esitokfeleni. Ndixakwe uba ndizowuthini ngoku. Hayi yena uyabuya uNaledi. Ukubuya kona uzobuya. Oh, uzawubuya uNaledi. Kufanele ndenze indlela ahlale apha.